Mu gihe perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron agira uruzinduko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo agamije gukemura bimwe mu bibazo bikomeje kugenda bivugwa hagati y'u Rwanda ndetse na RDC cyangwa se na RDC ubwabo by'umwihariko mu burasirazuba bw'iki gihugu aho umutwe wa M23 ukomeje imirwano n'ingabo za leta FARDC. Abakongomani bo ntabwo babyumva, baravuga yuko perezida Emmanuel Macron yabafitanye umubano na leta y'u Rwanda ndetse kandi ngo yabatanga ubufasha bugahabwa u Rwanda hanyuma bugashyikirizwa umutwe wa M23, bigatuma rero bakora imyigaragambyo yo kwamagana uruzinduko rwe muri iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho bamwe bagaragaye mu mujyi wa Goma bafashe idarapo ry'Ubufaransa bararitwika rirashyira kongoka mu by'ukuri nko mu rwego rwo kugira ngo bagaragaze ko batishimira uruzinduko rwe cyangwa se bamaganye uruzinduko rwe muri iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibi rero biraba n'ubundi mu gihe imirwano ikomeje hagati ya M23 ndetse n'ingabo za leta FARDC. Kundi ruhande ariko ati M23 n'umusaruro w'ikibazo cyakemuye nabi, akaba ari amagambo y'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame. Umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame yavuye imuzi ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo, avuga ko ari ikibazo cya Kongo ndetse ko nta na rimwe u Rwanda rwigeze rushaka guhungabanya umutekano w'umuturanyi warwo. Yabigarutseho mu kiganiro n'abanyamakuru cyabaye kuri wa 4 tariki ya 2 Werurwe gikurikira inama y'igihugu mushyikirano. Ni mu gihe kandi perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron ari mu rugendo mu bihugu bya Afurika birimo na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Perezida Kagame yavuze ko Macron ari umwe mu bagerageje gutanga umusanzu mu gukemura iki kibazo cy'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ati uburasirazuba bwa Kongo ntabwo ari igihugu, ati ikibazo cyayo ni icya Kongo, ati kigira imbogamizi ku Rwanda, ati ndashaka ko twumva ko ikibazo cyo mu burasirazuba bwa Kongo ari ikibazo cya Kongo. Iki kibazo gifite amateka maremare, ati ku nkomoko yacyo, ati gusa nanone gifite amateka maremare mu buryo cyakemuwe nabi, ati niyo mpamvu kimaze imyaka irenga 20 turebye uburyo amaso yahanzwe iki kibazo cyo mu burasirazuba bwa Kongo, ati birahagije kuba twagakwiriye kuba cyabonerwa igisubizo. Perezida Kagame yavuze ko iki kibazo cyaganiriweho igihe kinini cyane mu nama zirimo n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe izabereye muri Kenya, muri Angola ndetse no muri Loni. Yakomeje agira ati ubushize twagombaga guhurira muri Qatar hamwe n'aba bantu ariko ntibyabaye, ahari wenda bizava mu gihe kiri imbere. Umukuru w'igihugu yavuze ko ibi biganiro byose biri kuba kubera ko hashize igihe kinini cyane hari ikibazo kitakemuwe ndetse n'igihe cyageragezwaga gukemurwa bigakorwa nabi. Ati abantu bashaka inzira z'ibusamo, ati bashinja u Rwanda. Umukuru w'igihugu yavuze ko ikibazo kiri mu burasirazuba bwa Kongo gifitanye isano n'ubukoloni, cyane ko u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari ibihugu bifitanye amateka y'ubukoloni, aho abantu bamwe bisanze ku butaka bundi kandi ko byabaye henshi cyane. Ati niba hari igihugu cyo muri Afurika kidafite abantu ku rundi ruhande cyangwa se badafitanye isano n'urundi ruhande, ntabwo nzi niba gihari. Umukuru w'igihugu yavuze ko iyo havugwa ibibazo bya Kongo, M23 isigaye iza imeze nk'igikangisho bikarangira ikibazo giherewe ku mpera. Ati M23 n'umusaruro w'ikibazo cyakemuwe nabi. Ikibazo cya M23 cyatangiriye muri 2012 ubwo hakoreshwaga ingufu za gisirikare mu kugikemura. Bamwe bahungiye muri Uganda, abandi bahungira mu Rwanda, turabafite hano mu nkambi. Yavuze ko hakozwe amasezerano ariko ko nta musaruro yatanze, bikiyongeraho ko muri Kongo hari imitwe irenga 120 yitwaje intwaro. Ati ni gute iyi mitwe 120 yashinzwe? Ati bari kudushinja gusa gushyigikira M23. Ninde washinze iyo mitwe yindi? Kuki itarwanywa?
abantu ati bakwiriye kureba ikibazo mu buryo gikwiriye kubarebwamo, ati umuzi urazwi, amasezerano yashyizweho umukono guhera muri 2012 kuki adashyirwa mu ngiro, ntabwo ari ukubera u Rwanda. Perezida Paul Kagame yavuze ko ubwo imirwano yuburaga nta ruhare u Rwanda rwabigizemo na ruto. Ati imirwano nta ruhare na ruto u Rwanda ruyifitemo, ati abashaka ko ibaho ati babikoze mu buryo bazashinja u Rwanda, baravuga ngo aba ni abanyarwanda, M23 ni impunzi, ati ni nkaho bari kubohereza aho baturutse, ati batekereza ko bakwiriye gusubira mu Rwanda. Umukuru w'igihugu yavuze ko igitangaje ari uko nubwo bimeze bityo hari abanyarwanda bahawe rugari aribo FDLR. Ati FDLR yahawe rugari mu burasirazuba bwa Kongo, abandi bakwiriye kugenda, ati bumva ko bayifasha kandi bari kubikora, ati ku buryo iba umutwe uzarwanya u Rwanda. Perezida Kagame yavuze ko nta mpamvu n'imwe yatuma u Rwanda rujya muri Kongo cyangwa se ngo rushyigikire umutwe wa M23. Yagarutse kandi no ku musaruro wa MONUSCO imaze imyaka irenga 20 mu butumwa bwa muri Kongo bwo kugarura amahoro, ariko umusaruro ukaba warabaye iyanga. Ati ni ukwera iki u Rwanda rwashaka kuba mu bihugu bitera umutekano muke mu karere, ati niki umuntu yakungukira mu kugira umutekano muke mu marembo yawo, ati buri wese akwiriye kumenya ko turi abantu bashaka amahoro kandi gushishikajwe n'amahoro, ati tuzi ikiguzi cyayo. Ni ukubera iki ati twakubaka igihugu hanyuma abantu bakaza kugisenya. Nibwira ko iki kibazo gikwiriye gukemurwa gusa harebwe mu mizi. Ati Kongo imaze igihe idashaka ko ikibazo gikemuka, iyo baba bishaka bari kuba barahaye ikaze abantu bashaka gukemura iki kibazo. Bahaye karibu abantu badashaka gukemura ikibazo, ababishaka barahezwa. Akaba umukuru w'igihugu cy'u Rwanda asa nk'uvuga yuko batigeze baha ikaze umutwe wa M23 ngo bicare ku meza baganire barebe icyakorwa kugira ngo ibibazo bikemuke. Ubushikiranganji mu byo bujejwe harimo gutwara abantu n'ibintu bwaraye busohoye amategeko mashasha amashirahamwe yunguruza abantu n'ibintu mu Burundi. Ayo mategeko akaba arimwo amafaranga azorihwa n'ayo mashirahamwe kugira haronke urupapuro ruyemerera gukora ako kazi. Ni inkuru ya mugenzi wacu Thierry Ndayishimiye. Mu nama yatunganijwe kuri uyu wa kabiri n'ubushikiranganje bw'ubudandaji gutwara abantu amahinguriro n'ingenzi, umuyobozi mukuru ajejwe gutwara abantu n'ibintu muri ubwo bushikiranganje Innocent Nibizi yabanje kumenyesha abaserukira amashirahamwe yunguruza abantu n'ibintu mu Burundi amategeko mashasha agiye kubagenga ashimikiye na cane ku mafaranga azohora atangwa. Ishirahamwe ritwara abantu n'imiduga mito mito mu Burundi kugira ngo ryemererwe gukora ririha amafaranga 250. Ishirahamwe twara abantu na minibus iriha amafaranga 250. Ishirahamwe twara abantu na bus iriha amafaranga umuriyoni. Ishirahamwe twara ibidandazo n'amakamyo iriha amafaranga umuriyoni n'500. Aha kandi amashirahamwe yunguruza abantu yose yamenyesheje uko amategeko bahora bagendera ko ahagaritswe, bityo n'abari basanzwe bakora bategerezwa kwiyandikisha gushasha. Ubu turiko tuvuga imiduga iri mu majansi, turiko tuvuga imiduga y'abantu ku gatwe kabo. Kuvyerekeye impusha mwari musanzwe mufise amagrema yose amajansi yose rasanzwe afise no munsi kimwe amaze kubira itegeko risohotse. Ivyo mubimenye yuko kubira itegeko risohotse mutegerezwa kwiyandikisha gushasha. Umwe mu bahagarariye amashirahamwe asanzwe atwara abantu haba mu gihugu no hanze yaco barashima ayo mategeko mashasha, ariko bagasaba ko yoshirwa mu ngiro abahora bikika mukiza mu gutwara abantu batavyemerewe bakigizwayo. Nirampe Basharire yaserukiye Volcano ikorera Bujumbura, Kigali na Kampala, na Nduwimana Dieudonné akorera mu gihugu hagati c'u Burundi. Aho ushobora gusanga umuntu yazanye umutahe uboneka imodokari zikwiye mugabo ugasanga rikaragirana bijya bita concurrence higanwa n'abantu badafite umutahe. Ingingo yafashwe mufate ingingo zo kwishira mu ngiro uko tungana ngaho tugiye tuvugisha ukuri. Umwo tubadati tugende ku biro twese umuntu azari imodokari zimwanditse ko tamwanditse ko cyangwa afitiye kontra, hari amashirahamwe musanga ivyo biratavyafise ugasaba ko byango nishira hamwe. Aha kandi hari n'abagaragaje ku buryo bakoreramwo mu Burundi bwo kunguruza abantu bubagora, haba mu koroherezwa mu kazi no kuronka igitoro, bagasaba kwitro kibazo cotorega umuti. Hari ibintu usanga twebwe bica bitunaniza, aya mafaranga tuzoriha ugaca usanga hari n'ama carte d'entrée turiha, aya mafaranga ugasanga tuyariha kuri trimestre, ariko ugacuza gusanga hari n'ayandi mafaranga bisaba ko tuzoza turariha ku mwaka. Ibikorwa byose muri ko muradusaba turiteguye kubikora. Hari ikibazo dufite mbega ko dukorera ngaha
tukaba dufite ikibazo ca karibira ariko nta kigoro leta iri kirashiramo kugira ngo amakaribira ashobore kubonekana kugira ngo twebwe nk'abadandaza bishoboke kunguruza abantu n'ibintu byabo. Kwizera Pascal aserukira ishirahamwe risanzwe rizana imodoka mu Burundi rizivanye ku kivuko ca Dar es Salaam nawe asaba ko abazoba barisha ayo mafaranga abokingirwa mu kazi kabo. Uyu munsi mutubwiye yuko giye kuriha amafaranga miliyoni 2 kugira turonye uko ruhusha. Nitwariha izo miliyoni 2 ku majana hategekanijwe iki kugira ngo uwo muntu yarishe miliyoni 2 akingirwe. Ku bibazo byose byashikirijwe n'abaserukira amashirahamwe yunguruza abantu birimwo n'abakora ubukomisiyoneri muri ico gisata co kunguruza abantu, umuyobozi mukuru ajeje gutwara abantu n'ibintu yasabye ko hobaho gukorana kwa hafi abagaragaye bagashengezwa. Amenyesha kandi ko bagiye gushiramwe inguvu abadakorera mu mategeko bose bahanwe n'ibibazo bihari bitorega umuti. Twatwaye amasitasiyo z'imodoka teza kumwesha kugira ngo abantu biyunguruza borohere kuko bitwara abantu benshi borohereze twebwe ntaco zitokora igihe gitosha ikenshi twatwaye amasitasiyo baravyiza amasitasiyo twatwaye pare amazone yari amazone atatu ababazana imiduga nayo bakavuga yuko za fere promenade ikaja gutwara abantu n'ibintu twereke tujya mwebwe kana babajejwe ku uruja n'uruza mu barabara mu telefone. Naho amategeko nka yose agenga ico gisata ategerezwa guhinduka. Innocent Nibizi yamenyesheje ko amarangi ategerezwa gusigwa imiduga yunguruza abantu atahindutse, aho ku modoka zikorera mu gisagara ca Bujumbura ari irangi ry'ubururu n'iryera ndetse n'irangi ry'umuhondo n'iryera ku miduga yunguruza abantu ija hagati mu gihugu. Abasanzwe bajabuka imbibe z'u Burundi nabo yabibukije kuja babanza gusuzuma ivyangombwa ko bikwiye no gushiraho ikiranga ishirahamwe imodoka zikoreramwo cemewe. Kwigenekerezo rya 31 ukwezi kwa gatatu uyu mwaka niyo sango ntarengwa ubwo bushikiranganje bwatanze kuri ayo mashirahamwe kuba yashize mu ngiro ivyo asabwa bashobore kubandanya akazi kabo neza. Thierry Ndayishimiye, Ijwi ry'Amerika, Kigali. Urakoze Thierry kuri iyo nkuru. Mu gice cya kabiri cy'inkuru yabo mu bwoko bw'abatwa bo mu karere ka Kisoro mu burengero bwa Uganda, turasuzuma uburyo imiryango y'ibwo bwoko bw'abatwa ibayeho kuva bakuwe mu mashamba na leta mu mwaka w'1990. Bavuga ko birenganijwe na leta yabirukanye ku butaka bwabo. Muri iki gice twumviriza ico leta ivuga. Ni inkuru ya Ignatius Bahizi muri Uganda. Mu gice cya mbere cy'inkuru twabagejejeho abatwa batuye mu nkengero z'ishamba ry'inzitane rya Bwindi batujanye